Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, adi ngay-an ako, mga kawaraynon, ha may amon uma ngan yana, mga kawaraynon, nagsingadi po ako para magdalus ngadi han may amon uma. So, as you can see, mga kawaraynon, nga aga-aga pa la nagsingadi na ako kay para makahiluag kami layon. Ngan adi pa la ngay-an ako, mga kawaraynon, didi han may amon gin-abonohan dati. Ngan it amon pagkikiw-an, mga kawaraynon, aadto didton, didto ta hadto nga may kalubian. Kay asya kasi adto dati an amon ginmaisan. So, adto na ngay-an, mga kawaraynon, hi Papa nagdidinalos na, sunod-una na ngay-an hiya ha akon. So, let's go, mga kawaraynon. Adi naman ngay-an, mga kawaraynon, hi Papa nagdadalos ngadi han may amon uma. Ngan an pag-abot ko ngay-an, mga kawaraynon, an iya may gindadalusan, an nakadto ngay-an han may ginkamutian namon. Dara kay manarabo kuno hiya, dida na la kuno hiya magdadalos. Bali, ginbubulkas la po niya an pagkiwa han kamote. As you can see, mga kawaraynon, diri na gud hiya masyado nga damo iton unod, dara kay magdudugang la hiya han iya itarabo. Kay iton dati nga iya ginkamutian iton, dati pa iton, so maiha na iton hiya, mga bali, mga turok-turok na la iton. Ba, an iya kasi nakuha ngadto han iya bag-o nga gintanom nga kamote, diri masyado hiya hin kadamo. Salit, an iya ginbuhat, nag-ano na la po hiya ngadi han iya dati nga ginkamutian. Ngan adi man ngay-an, mga kawaraynon, iton akon upod. Siya nin akon upod ngay-an, mga kawaraynon, an akon umangkon. Ngan dayon po ako nakapagdalos, mga kawaraynon, pag-abot ko, dara kay nakita ko talaga hi Papa nga pirmi la talaga hiya nag-uusaan, mga kawaraynon. Asya ngani iton, once ngani nga aadto ako hit OJT tapos nag-iinukoy la ako, mas naalala ko hi Papa nga kun at akon la ba gin-iinukoy ngadton, kun adi na la ginbubulig ko ba kan Papa. Pero waray man gihap choice kay, syempre, required gihap iton han akon pag-eskwela. So, bali, waray ako choice kundi asya an mas unahon. Kay, syempre, para gihap iton ha akon. Ngan, an makuan la talaga, mga kawaraynon, dara kay syempre, kag-anak mo, tapos waray bulig-bulig. Ngan malako kasi, mga kawaraynon, kun pirmi kami nagsusuhol han para han pagkiwa. Kay almost ha mga ginpapakiw-an namon, mga kawaraynon, nagbabayad la po kami. Salit, malako hiya, mga kawaraynon, kay miskan ultimo pagkaon han mga nananarabaho, iyo pa. Ngan syempre, di man gihap iton makuan nga matugot ba nga waray bayad. Amo iton nga babaydan talaga. Kay syempre, di man la liwat iton taguro 100 la it bayad kada usa ha pagdadalos. Syempre, medyo gihap iton hiya murumahal. Salit, medyo gad hiya maburubugat, pero kay waray man choice kaysa diri mahawanan iton in imo mga tanom, di ba? Salit ha mga parag-uma ngada, maaram ako ngan experience gihap niyo nga makuri talaga an pangabuhi ngadi ha uma, pero waray iba nga choice kay asya man iton pakabuhi. Kay para gihap iton ha iyo, nga it iyo panabo, it iyo pagkaon nga nakasalalay dida kun di ka magtrabaho. So, ngan shout out ngay-an ako kan Ate Liza Ocasla, ngan kan Rocky Ongkal Senior from Eastern Samar, ngan also kan Lazada Lomri Roger, shout out from Dulag, Dakayri Kim. So, ayun lang, mga kawaraynon. Comment, like, and share, and pa-follow na po. Thank you for watching, mga kawaraynon. Bye-bye!